Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta djabièrnè 24 di februari y sigur den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere desea bo un felis recepcion y ke salud manera semper nos ta desea bo un dushi djabièrnè. Na kada un di bosan ku ta kumplé no aña mas di bida awe nos sinsero felisitacion. Hopi mas aña di bida ku Dios drama bendicion pa bo celebra esaki en grandi hunto ku henter famia. Awe nos tin un programa spesial, manera ku nos a anunsiá durante kurso di e siman, dia 21 resientemente, 21 di febrüari ku tabata djamars, e siman aki tabata Dia Internashonal di Lenga Materno, un dia proklamá tambe pa unesco ku mundialmente esaki a keda selebrá anto ku e tema en spesial ku ta edukashon multilengual. Pakiko esaki ta asina importante? Pa nos ta bai kombersá djis aki rato ku tur nos invitadonan spesial traha awe riba nos lenga materno. Pa nos ta un plaser, mi nomber ta Ivan Kelly Junior, nos ta kuminsá di biaha riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na aña 303, Emperador Diocletian a ordená ku e misa resien konstruí na Nicomedia, awendia Turkia, mester keda destruí huntu ku su skripturanan. Riba e siguiente dia el a publiká e promé kuatro proklamasionnan, un di nan ta pa privatisá e derechonan legal di e kristianonan di por reuní pa nan alabansa. Despues el a eksigí pa nan ahustá e práktika di e religion romano establesí i Kon pa hasi sakrifisio na e diosnan. Riba un dia manera awe na diesinku 25 a tuma lugar e Bataya di Pavia. E tropanan di Imperio Romano di Rei Carlos di Sinku a derotá e fransesnan. Nan ta kohe e rei franses François Promé preso, miéntras tabatin 15.000 entre morto i heridonan. Riba un dia manera awe na 1944 e minister di guera Juan Perón a lidera e golpi di estado na Argentina, mientras riba e mesun fecha di awe, dos aña despues na 1946, general Juan Perón ta bira e prome presidente elegi di Argentina i hunto cu Evita Perón como e prome dama. Riba un dia manera awe na 1955, e komersiante merikano Steve Jobs, ko-fundador di Apple Incorporated i un pionero karismátiko den e era di kòmpiuter personal, a nase riba un dia manera awe. So all you bloggers need to turn off your base stations, turn off your wifi. Riba un dia manera awe, na 1976, e régimen di Fidel Castro a adoptá e Konstitushon di Cuba ku ta dun'é e mandato di operashon, ku ta e ta e úniko i solo partido polítiko. I esei ta su mesun partido, Partido Komunista di Cuba. Riba un dia manera awe na 1979, nan ta bende e porco di e breeder Rush Braze di Stanford pa e prijs record di 42.500 dollar durante e Southwest Duroc Type Conference na Wichita, Kansas. Riba un dia manera awe na 1981, Prins Charles, e Prins di Wales i Lady Diana Spencer a kaba e luna i tur spekulashon, anunsiando ku nan lo kasa. Riba un dia manera awe na 1989, United Airlines vuelo ocho uno uno ta sali for di New Zealand pa bai Honolulu, Hawaii. Parti di e avion ta ranka for di otro durante e vuelo. Nuebe pasahero a keda chupá for di nan asiento den e sekshon di business class. Riba un dia manera awe na 2008, Fidel Castro, pa motibu di tin ya sinku aña luchando ku su salud, ta retirá komo presidente di Cuba despues di kasi 50 aña. Two, one. Booster ignition and the final liftoff of Discovery, a tribute to the dedication, hard work and pride of America's Space Shuttle team. Riba un dia manera awe na 2011, e Space Shuttle Discovery a keda lansá pa su mishon final promé ku nan sak'é for di servisio ora nan bolbe dia nuebe di mart. Riba un dia manera awe na 2020, e produktor di pelíkula Harvey Weinstein, kende su karera a kaba despues di un kantidat di kehonan di sexual harassment i asaltonan den su kontra. E ta keda sentensiá pa rape i aktonan kriminal den sèks. Hopi a tuma e veredikto aki komo un viktoria na e movementu di hashtag MeToo, kende a keda organisá pa asistí i apoyá tur esnan ku pasa den kaso di abuso seksual. Riba un dia manera awe na 2022, e lider rusiano Vladimir Putin ta anunsiá inisio di e operashon spesial militar den Ukraina pa desmilitarisá e pais promé ku Rusia lansa su invashon riba skala grandi riba tera, lamá i den aire, ku bombardeonan den vários siudatnan. Meimei di un kondena internashonal. Feliz mainta televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta bay inicia di bia cu nos prome informe. Awe a tuma lugar Conseho di Minister di Reino caminda manera tur luna ta trata varios topico di interes p'e paisnan den Reino. Na final di e reunion, Secretario di Estado Alexandra van Huffelen a indica cu no tabata tin mucho punto riba agenda, pero nos coleganan presente a puntra Secretario di Estado riba su declaracion cu el a duna encuanto matrimonio di mesun sexo, pa cual su persona, como tambe Minister Plenipotenciario Arie Thijssen, ta duna nan opinion riba esaki. Goed, wat we zien, hè, dat speelt op Aruba en op Curaçao, is, is dat Curaçao in hoger beroep, of beter gezegd in cassatie is gegaan tegen de uitspraak uh, van de rechter die heeft gezegd u moet dit accepteren. Het verdrag van de rechten van de mens zegt ook dat het nodig is dat je op zijn minst uh, geregistreerd partnerschap erkent. En ik vind het, en daar wil ik echt wel graag een persoonlijke noot ook bij maken. Voor ons en voor mij is het ontzettend belangrijk dat iedereen zichzelf kan zijn. En kan zijn wie of wat hij ook is en hoe dat is. En dat uh, alle mensen worden omringd met naaste liefde. En daar gaat wat mij betreft die oproep uh, over die ik heb gedaan. Kijk er goed naar, zorg ervoor dat mensen, ook als je tot de LHGBTI community behoort. Dat je welkom bent op de eilanden, dat je jezelf mag zijn en dat je ook uh, mag uh, samen zijn en trouwen met de partner van jouw keuze. En uh, ik, ik besef me, en dat heb ik natuurlijk ook gezien, dat, dat, dat er andere, sommige mensen op de eilanden daar anders over denken. Ik wil daar ook graag over in gesprek, maar mijn echte overtuiging is: zorg ervoor dat mensen zichzelf kunnen zijn. Zorg ervoor dat mensen zich omringd weten door naaste liefde hoe ze dan ook hun leven willen invullen. Esey ta algo hopi duidelijk caba si bo wak den e proceso mi mei a maki mei tempo mi ta den parlamento. E ta un proceso mundial, mi ke men no ta un cos cu bo no por keda sin tratele. Nos ta cu ta tin un uitspraak di Europese Hof cu bo tin cu sigui. Y si bo wak na mi ta tuma Aruba cu Aruba ta siguiendo esey, si bo wak bon, p'esey e asunto di bay casatie pakico, pasobra bo ta un rechtsstaat. Bo ta un rechtsstaat, bo ta un estado di derecho. Bo ta cana e caminda full pa pa mustra cu den un rechtsstaat bo ta cana e caminda pa tin un duidelijke, un duidelijke opinion di rechterlijke macht. Esei ta uno. Na Aruba mi sa cu tin partidonan politico den parlamento cu a bin cu un ley di iniciativa riba esei. Dus esei ta nan derecho tambe, un ley dus cu ta bay wordo trata. Dus bo tin a laga esei tambe cana su caminda. Un punto mi por bisa bo si cu. So m'a lesa den corant dus un declaracion di nos staatssecretaris cu mi ta kere cu e ta un staatssecretaris cu cu ta sinti pa pa e islanan. Mi ta kere cu e ta e ta proba haci su best, pero tin un punto hopi importante cu nan mester corda. Nos ta otro comunidad, anto nos comunidad bo tin cu tene cuenta cune. Wak, ami por pensa mi manera, pero ora bo ta un lider politico, ora bo ta den representa bo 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 pais, sea como parlamentario, sea como como un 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 minister of sea como un dirigente cu den comunidad, bo tin cu tene cuenta cu e pensamento di e comunidad henter. Wak, Hulanda su comunidad ta pensa ful otro cu Bijvoorbeeld Aruba, Kòrsou komo isla. Nos nos asina ta. Ke men wak den e kestion aki si bo a pon na Hulanda i otro paisnan tabata tin un maatschappelijke discussie riba e koki. E koki no a bin zomaar. Na na seka nos si bo wak bon no tabatin nunka un maatschappelijke discussie riba dje. Ke men no ta no ta un asuntu ku bo no ke duna nan nan derecho òf bo sa riba e koki. E maatschappelijke discussie mester a bin caba. P'esei mi ta kere cu e ta bon manera cu nan ta tratando na Aruba. Bo tin e parti unda huesnan a duna nan pensamiento, bo ta parti di un estado di derecho, bo tin cu laga esei cana su caminda tambe, pasobra e ora bo sa tot de hoogste instantie nan a duna un declaracion, punto. Esei ta un. Tambe bo tin cu wak e wetgever na Aruba, bijvoorbeeld, e parlamento tin derecho di Bin ku lei di inisiativa, nan a bin kuné, dus e tin ku bai wòrdu tratá, i ora e wòrdu tratá e diskushon ta bin, ta wòrdu kiko ta wòrdu disidí. Ke men e ora bo ta wak ku bo estado di derecho ta funshoná. Bo tin e rechterlijke macht ta papia, bo ta papia di e wetgevende macht i e komunidat tambe tin su opinion. Anto esei mi ta kere lo ta mihó pa nos tur. Bin ku e maskapia ta disi, laga e konan kana nan kaminda i respetando tur hende, nos tur ta respetá otro den esaki. Desde promé di yanüari 2023 Departamento di Impuesto a trese kambio den BBO. Meverly Romano di DIMP a komentá ku un di e kambionan ta e tarifa di BBO unda tabata 1.5% i awor ta 2.5%. Komo tambe otro kambionan ta ku ta enfoká mas riba personanan ku tin un negoshi propio. I e ta elaborá mas riba e kambionan aki. E ta asina kinan ku berdaderamente e lei di BBO a konosé kambio entrante yanüari 2023 i un di e kambionan tawata e tarifa di BBO ku awor akinan e tawata un punto 1.5%, el a bira 2.5%, BAVP ku BAZV a keda igual, dus na 1.5 i 3%. En total te ku desèmber 2022 e totalidat di e tresnan aki tawata 6% i awor ki nan e ta 7%. Aparte di esei, a bin otro kambio importante tambe den e lei di BBO ku mas bien ta enfoká riba e komersiantenan ku tin un eenmanszaak, esnan ku tin un negoshi propio. Entrante yanüari 2023, bo tin kambio di lei ku ta bisa ku komersiantenan ku tin un eenmanszaak, ku tin un negoshi propio, nan por keda sin paga BBO i keda sin deklará BBO, ke men nan ta haña ontheffing, nan ta wòrdu apsolví kompletamente pa lei, pero nan tin ku kumpli ku sierto kondishonnan. E komersiantenan ku tin un eenmanszaak, pe nan benta pa aña ta 50,000 òf ménos i nan no nan aktividat di negoshi no ta eksplotashon di bienes, por ehèmpel nan ta hür kas òf apartamento òf laga nos yam'é un propiedat, nan no ta bai paga BBO mas. Ke men tur e komersiantenan ku tin un eenmanszaak i ku nan ta kumpli ku e kondishonnan ku mi a menshoná aki, outomátikamente nan no ta paga BBO mas. Esei ta nifiká ku nan no ta bai paga Ni deklará BBO tur luna mas. O ántes nan no tabata hasié pasobra nan no ta nan nan tabata tin kòr, dus nan ta kustumá a kaba ku tur luna nan no ta paga BBO. Awor aki nan e ta konta pa nan, e ta konta pa tur e komersiantenan ku tin eenmanszaak ku ta bin nobo na kaminda, outomátikamente si nan ta kumpli atrobe ku e kondishonnan nan no ta paga BBO. Nan no tin nodo ni di bin akinan na Departamento di Impuesto bin registrá pa BBO. Sí nan tin ku registrá nan mes sí pa inkomstenbelasting. Pakiko? Pasobra, por ehèmpel otro aña e aangifte di inkomstenbelasting ta bai sali, anto e ora ei nan tin ku bai deklará. Nan tin ku pone un relato anual di nan negoshi, kiko nan a gana, kiko tabata nan gastunan, etc. E e grupo ei lo a ripará kaba tambe ku nan no den nan boiportal no tin niun deklarashon ta aparesé. Pa e grupo ku no a kumpli, ku tabata tin kòr 2022 pero nan no a entregá nan deklarashon anual, e grupo aki sí tin ku bai kuminsá paga BBO kuminsando ku yanüari. Awor, e grupo aki nos a duna nan un periodo di ekstenshon, kaminda ku nos ta sakando un karta e siman aki pa nan, pa hasié mas duidelijk pa nan, ku pa e aangifte di yanüari nos ta duna nan un poko tempu mas ainda pa nan por kaba di hasi nan kalkulashonnan ku eseinan, i nan ta bai haya e ora einan te ku e deadline e ora pa entregá e deklarashon di yanüari ta bira 17 di aprel. Anto e deklarashon di febrüari ta bira 15 di mei. Un luna promé ku e deadline aki nan por wak e deklarashon den nan boiportal. I bo tin tambe un grupo ku tabata tin kòr aña pasá, ku nan a kumpli ku e deklarashon anual na yanüari, pero nan sí ta gana riba 50.000 pa aña. Anto e grupo aki sí tin ku bai hasi BBO tur luna, so aña pasá nan no tabata hasi entregá aangifte tur luna, pasobra nan tabata tin kòr, pero awor aki nan tòg tin ku bai kumpli tur luna. Pakiko? Apesar ku nan a entregá nan jaaraangifte, pero e límite di entrada, òf e límite di benta, a baha di 84.000 pa 50.000. Ke men nan no ta kai den e grupo ku no ta paga BBO. Nan tin ku bai kuminsá paga BBO. Anto e grupo aki tambe nos a duna nan un periodo di ekstenshon i nos a duna nan tambe e fecha final pa entregá nan aangifte di yanüari te dia 17 di aprel i febrüari dia 5 di mei. Kuerpo Polisial Aruba ta mira bèk riba un temporada di Karnaval 69 yená ku hopi ambiente. E organisashon mes tabata otro temporada kaminda hasi tur esfuerso pa garantisá seguridat di partisipantenan komo tambe komunidat di Aruba. Konhuntamente ku SMAC a kuminsá hasi tur preparashon for di 2022 kaba pa yegada di Karnaval 69. Siguientemente, un relato kòrtiku di Kuerpo Polisial di Aruba riba Karnaval. Pa eksaktamente 10'or di mainta riba djadumingu, SMAC konhuntamente ku Kuerpo Polisial a hasi inisio na e parada grandi di Oranjestad. Tabatin seis grupo i mas o ménos 2200 partisipante. Un total di 225 personal di Kuerpo Polisial di Aruba a forma parti di e kontrol durante e parada. Diferente departamento a traha huntu, entre otro Polis Uniformá, Mobiele Eenheid, Motor Unit, K9, Mobiel Commando, Flex Team, Planologie, Departamento di Recherche, personal administrativo i tambe personal di SEA. Pa djadumingu atardi pa 5'10, e kabes di parada a yega XDW i pa 6'55 e parada a yega su final. Despues pa 8'15 di anochi a kima e momo na Harbor Arena. E aña aki a konta ku 22 detenshon i e suma kobrá ta un total di 7.135 florin. Ta bon pa menshoná ku na aña 2020 tabatin 27 detenshon. Kuerpo Polisial ta satisfecho ku e resultado i e komportashon di esnan ku a bai karnaval. Asina mes, un biaha so unidat motorisá tabata aktivo riba kareteranan di Aruba ku kontrol den tráfiko dirigí riba manehá bou influensia di alkohòl. Por a tuma nota ku a kontrolá vários shofùr i a detené den total di 10 persona, di kual 5 a pèrdè nan reibeweis. Polis ta hasi un súplika pa si ta bou influensia di alkohòl, no manehá. E por tin konsekuensianan pa futuro. Aldrich Werleman, Telenotisia. Resientemente nos di Telenotisia a haña oportunidat di entrevistá algun persona di Universidat di Aruba. Esaki ta relashoná ku e seminarionan ku ta tumando lugá den e dianan aki. Koordinadora di Center of Lifelong Learning Deborah Alexander i rektor Viola Heutger ta elaborá mas riba e seminarionan aki. For us, it's a fantastic occasion as a university to welcome researchers from abroad. On the one hand, we have many students here around from Belgium, from Greenland, from Germany, from Austria, from the United States who study with us. But on the other hand, we also have many, many lecturers coming to Aruba. Some are involved even in research projects, like these people we have now over from the University of Pisa. We carried out a program together, a research program on green finance, and now are also investigating further research projects in the area of blue finance to take care of, of the ocean and the natural resources. And on the other hand, we also have now a lecturer of the University of Stuttgart for communication. And all that is fantastic to have this international life at the University of Aruba. We also have Yuditera, Dr. Edward Chung, which will be organizing an evening on the space, which is on the 23rd of February, also here at the University of Aruba in the aula. There is still some opportunity to register, but we are almost at full capacity. But if you have the opportunity, please try and attend, which is wonderful to have him here with us. We also have our upcoming masterclass with Liedewij van der Sluis. She is from the Nyenrode Business School, and she will be talking about managing strategic talent management. For many of you from the HR, CEO, business owners, you do know that it is very important to manage the talent within your organization. And finally, for the month of March, we have an executive masterclass which talks about strategic risk leadership with Professor Torben Andersen, who comes from the Business School of Denmark. He's also author of a best-selling book. And we have Societal Complexity with Doreen de Tombe, which is also meant to take place in the month of March here at the University of Aruba. Tur sentro di kuido di mucha por registrá pa un permiso temporal na unda tin aktualmente 122 kuido registrá. Sue Ras di Departamento di Mucha i Hóben a komentá ku e website a keda kla. Na unda tur mayor por subi i wak vários informashon entre nan e sentro di kuido ku tin registrá. Ademas, el a agregá ku si tin mas sentro di kuido ku ke registrá voluntariamente, lo por hasi esaki te 31 di mart próksimo. I e ta sigui elaborá mas. Por fin nos a yega na e parti di permiso, ku ta apliká pa un permiso temporal, esaki ta pa tur sentro di kuido di mucha, den kua nos tin te awor aki 122 ku nos sa di dje. Anto, esaki a bai on for di siman pasá djabièrnè, nos a keda kla, via di setar ku nos IT, nos a keda kla ku e website ta aksesibel awor aki. Dus tur hende por bai e website, ta www.dmh .aw, dus Departamento di Mucha i Hóben. Anto, ariba bo ta haya tur informashon i tambe tur sentro di kuido awor aki ku nos tin registrá voluntariamente. Awor aki nan tin ku registrá promé ku 31 di mart. Di e aña aki. Esei ta kondusí ku nos tambe tin e promé registrashon nashonal di nos sentro di kuido di mucha. E ta keda voluntario i no ta obligatorio. Awor aki ku e lei ta na, na, na vigor, esei tambe DWZ a kaba di informá mi siman pasá ku nan ta wardando e nader rapport awor aki for bin di for di Raad van Advies. A base di esei ora ku tambe sierto punto nan ku nos mester wak ora si nos tin ku kontestá nan ku tur nan. Dus e momento ku esei drenta, bo ta bisa e lei ta drenta na vigor tambe. Nos na momento ei tur hende ta obligá ku tin un sentro di kuido ta obligá pa lei pa registrá. Dus ya no ta keda a base di voluntario òf no. E intenshon ta tambe ku e Kámara di Komersio, nan tambe tin ku bai hasi e registrashon. Paso Kámara di Komersio a duna nos di konosé ku mi ke sa e tempu ei nan tin un pida di un 60 ni so nan tin registrá. Dus nan tin ku bai hasi e registrashon na Kámara di Komersio, so ta un di eksigensianan pa nan por haya un permiso temporario. Ku e website aki bo ta bisa ta dos kos importante. Uno ta ku nos ta haya sa pueblo en general, mayor, pero tambe sentro di kuido nos ta keda pa nan sa kiko tur ta sosodé riba tereno aki. I bo ta bisa komo mayor ora bo tambe tin un responsabilidat, ku bo tambe por bai sinta wak kiko tur ta eksigí si òf no, pero tambe nos ta yega na data. Dus nos ta yega na por fin ku nos por tin data nan ofisial for di un departamento gubernamental, unda bo ta bisa, por ehèmpel, bo tin ami ta bisa un kos awor aki, nos tin 120 sentro di kuido. Di 120 sentro di kuido nan, pa lokual ku gobièrnu a pone komo handleiding kwaliteit eisen, 80 di nan ta kumpli, por ehèmpel, 70% kuné. Ban pone 10 falta 30%. 20, dus ora bo tin un maneho hopi mas strukturá, pero un maneho hopi mas dirigí tambe. Anto ora e nan bo ta ora poko poko bo ta bisa kada 2 aña, bo e permiso tambe tin un valides di 2 aña. Kada 2 aña ora bo ta bolbe bai den tur sentro di kuido nan aki keda mantené i keda wak pa bo haya echt yega na kalidat di kuido manera ku nos tur ta deseá, tantu pa sentro di kuido komo pa mayor komo komunidat kompleto. I den un otro informe, e potret di aña keda revelá pa National Geographic. Fotógrafonan rònt mundu a kapturá e momentonan mas inkreibel di naturalesa for di un pòtpuri di potretnan. E huesnan a skohe un potret ku mas a destaká pa su detaye i formato. Nos kolega di CNN Jeremy Roth ta kompartí e mihor potretnan di National Geographic. Take a look at this stunning set of wildlife photographs that National Geographic have crowned 2022's Best of the Best. Photographers the world over submitted works to Nat Geo's Pictures of the Year contest, and the slate of finalists is a medley of amazing landscapes, such as this aerial and seemingly arterial look at a branching California marshland, peeks at Mother Nature at her most serene and most extreme, and revealing looks at both human and animal civilizations and where they impressively and inexplicably intersect. But the overall grand prize winner was an incredible mid flight moment capturing a convocation of majestic bald eagles jockeying for prime perch position near an Alaskan shoreline. You can view the full suite of finalists and other submissions by visiting natgeo.com slash photo contest winner. Uh, speaking of artistic statements, is that what this weird giant iron ball found on a Japanese beach is? That was likely one of the many questions on onlookers' minds after the mysterious metal sphere inexplicably washed ashore near Hamamatsu City. Other questions likely included where did it come from? Is there something inside it? And will it blow up? Well, after examining the object, officials confirmed that the bizarre ball is hollow and doesn't pose a threat, but still couldn't pin down exactly what it is or where it came from. The heavy metal mystery continues. For Take a Look at This, I'm Jeremy Roth. I televidente asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa pa un break aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E ta mi nieto. E ta mi subrino. E ta mi amigo. E ta mi cuña. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 2 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 2 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Y nos ta bek pa nos continua cu nos programa awe, manera cu nos a bisa na inicio, dia 21 ultimo tawata Dia Internacional di Lenga Materno y pa nos ta un placer dedica un programa completamente na e e topico aki y e importancia di nos dushi e lenga materno cu ta asina asina bunita y tin asina balor. Aunke ta apenas tres isla Hopi serka, ABC ta e úniko tres listanan ku bo ta tende òf nos ta hasi uso di nos idioma papiamentu, pero kada un tin diferensia tambe. Y esey nos te conversa awe, nos tin como e primer invitado Dòkter Joyce Pereira hunto cu nos. Con ta bay Dòkter? Danki, danki pa invitacion no. Hopi bunita mes y masha masha danki mes pa acepta e invitacion aki pa asina ki nos por presenta bo e programa awe. E proclamacion a bini di UNESCO cu a declara mundialmente Dia Internacional di Lenga Materno y como tema di aña binti 23 ta e tema di educacion multilingual. Conta nos un tiki dicon esaki ta asina importante. For di aña 1946, UNESCO ta proclama e importancia di idioma materno. Tin diferente documento cu a sali di UNESCO fo'i aña 1946 despues di Segunda Guera Mundial, no? Anto masha estudio tin, estudio internacional, nacional di nos mes hendenan, experiencia di e maestronan den scol. Tur ta bisa, tur ta bisa, tin un indikashon, nos enseñansa mester ta den nos papiamentu mester ta den enseñansa. Dikon idioma materno ta asina importante? E ta e idioma den kua bo ta lanta den. Promé ku bo nase mes, ya kaba bo ta kustumbrá, bo a kustumbrá ku e zonido di e bos di bo mama. Ora bo nase, e promé bos ku bo ta tende ta e bos di bo mama. Ku e zonido ku ya bo a kustumbrá kuné kaba, anto esei ta sigui desaroyá, anto un sierto momento e mucha ta kuminsá rekonosé e zonidonan, rekonosé ku e zonidonan tin un nifikashon, poko poko e ta kustumbrá ku e idioma, e mes ta kuminsá hasi intento pa papi'é, su famia rònt di dje ta yud'é desaroyá, pasobra tin un diálogo kontinuo entre e mayornan, e rumannan, e mucha, henter famia. P'esei famia ta hopi importante, wela, welo, bisiña, tur ta yuda pa e mucha desaroyá su idioma. Asta nos ta bisa ora un mucha bira kuater, sinku aña e por kombersá ku bo. Anto hopi bia nos tin den nos papiamentu nos ta bisa, oye mucha e parse un machi bieu, ta mes ku un pachi bieu, nan ta spierto, no? Pasobra nan por diskutí ku bo kaba den nan idioma ku nan a desaroyá. Awa, mi bisa. Desaroyo di idioma no ta fásil. Masha difísil, e ta ta un proseso masha kompliká ku ta pasa den bo mente, i no den bo mente so, den tur bo ser. E ta bira parti di bo ser. Anto p'esei nos ta bisa tambe, idioma materno ta forma bo identidat, ta parti di bo Hopi identidat. importante esaki ta, ya ku nos ta papiando di baby, kaminda nos ta Mira e parti di di ora ku un mama ta papia ku un mucha, anto nan tin e tendensia di bai den baby taal. Lenga chikitu. Lenga chikitu. Anto esei ta. Dus ke men ku si bo papia lenga chikitu kuné bo ta tene su desaroyo atras. Atras. Anto den pasado, antes e kos ei tabata masha na moda, no? Bo ta papia lenga chikitu, ta zona masha masha dushi, masha kos, pero e no ta bon. Mucha ta yega skol preparatorio papiando lenga chikitu. Kiko ta pasa? Muchanan ta tent'é. Jufrou ta bisa, Dikon e mucha aki ta papia asina? Anto e e e jufrou e ora ei tin ku bai traha spesial ku e mucha Pa e lenga chikito ei bira un lenga normal, na ku ta kuadra ku su edat. E tin ku papia ku e mayornan tambe. No sigui papia lenga chikito ku e mucha. E mucha mester desaroyá un un idioma normal, na un nivel normal pa aworó e por sigui desaroyá su mes, no. E importansia nos ta ripará ku si e mucha no por sigui desaroyá su idioma materno, e idioma materno ei ta keda na un nivel masha abou. I esei a pasa serka nos. Kisas ta bon pa mi menshoná papia tokante e historia kolonial polítiko ku nos a pasa den. Sí, korekto. E nan kaba nos ta bay mira dikon polítika tin un influensia asina grandi den idioma. Sí. Kon papiamentu a desaroyá? El a desaroyá den un lapso di tempu di un dos siglo, laga bisa di dieseis trinta i kuater pa diesocho piko, rápidamente den un idioma ku henter pueblo tabata usa, djariba te abou, riko, pober, blanko, preto, tur tabata papi'é. I asta el a bira un idioma ku nan ta ta usa den komersio, asta komersio ku kosta firme, Venezuela ku Colombia. El a bira ègt un idioma ku hendenan na kosta tambe ta ta usa pa hasi nan negoshi ku nos islanan. El a yega Aruba i Boneiru. Despues di rond di aña 1750, pasobra promé ku esei Aruba ku Boneiru tabata será pa hende establesé nan mes akinan, pasobra nan tabata usa e islanan aki mas pa kria kuminda, kria kria bestia, pa e guarnisonnan, e sòldánan ku tabata stashoná na Kòrsou. No? Despues nan a habié, anto hende di Kòrsou so por a yega Aruba. E, anto ken a bini ora? E komersiantenan di Kòrsou, pasobra nan ke tabata ke pa Aruba i Boneiru tambe kuminsá desaroyá ekonómikamente, anto e spesialmente e komersiantenan di Kòrsou a bin aki i nan a trese papiamentu. Ta tin un, anto e hendenan ku ta ta biba na Aruba kaba e tempu ei tambe a tuma e papiamentu. Pero dikon papiamentu a desaroyá asina bon, esei ta bon pa splika. Na ora ku e kolonistanan a yega Kòrsou pa nan negoshi di katibu, por ehèmpel, nan plantashinan, Nan no tabata di akuerdo pa e katibunan siña hulandes, ni pa e katibunan kristianisá bira parti di nan religion, ku tabata protestant. E p'esei nan a bini ku pader katóliko, pasobra si mester kristianisá e bárbaronan ei, dus Pastor católico a bini, dus bo ta haña e pueblo a bira católico. Pero hulandes nunca no tabata popular, pasobra nan no ta tin mag siña e idioma ei, pero sí nan a sigui destoria nan idioma. Anto e pader católiconan ei tabata haci nan esfuerso pa siña e papiamento pa por predica Pa e katibunan i e otro hendenan ku no ta e shonnan. Anto, pasobra semper Iglesia Katoliko tabatin e lema di bisa, Pa mi yega na alma di e pueblo, mi tin ku papia su idioma. Anto esei ta netamente e regla ku mester a, ku nan tabata pratiká den nan enseñansa, pasobra nan a kuminsá ku enseñansa bou dje katibunan tambe, enseñansa religioso spesialmente. Pero, dus, Papiamentu a desaroyá i hulandes mes dor di e polítika aki no haña chèns. Anto, kiko a pasa? Anto, wou mi ta yega na e punto kardinal, na diesocho diesinko, diesocho diesinko, diesocho dieseis, Reino Hulandes a keda stablesí. Reino Hulandes ku tabata e parti Hulanda, ku tabata e parti di mas chikitu dje Reino mes, pero ku un kolonia masha grandi mes. Tabata Indonesia, ku ta un un pais inmenso, Surinam, grandi, e islanan aki, i algun ku chikitu mas. I den e kolonia grandi ei por haña hulandes. Pa e mesun motibu dus ku Hulanda òf e hulandesnan, e kolonistanan tabata prohibí òf hasi e siñamentu di hulandes difísil pa otro hende. Ke men lógiko, hulandes no tabata e idioma dominante, en todo kaso no serka nos. Pero nan no a gusta esei, pasobra ki mishi e otro paisnan, Fransia, Spaña, Inglatera, Portugal, si a plama nan idioma den nan kolonianan i nan no. Anto ora nan a pensa ku si nos introdusí enseñansa ku hulandes so komo idioma di instrukshon, nos por eliminá e papiamentu ei, papiamentu kens ei ku ta idioma den nan wowo, no? Anto pa hende, pa e mucha siña e hulandes, anto e hulandes lo bira e idioma di E ta bira pueblo. di biaha riba e pregunta aki, ya ku drentando den e storia aki, papiamentu mes, apenas tres isla, Kon su origen ta den bo estudio? Kon el a yega na kristalisá den ku nos ta yam'é Sí, papiamento? el a, bo sa no, e ta mas bieu ku nos ta kere, no? Un ta djis, el a flups, lanta, anto sigui destruí. No, e tin su historia. Anto e historia ta kuminsá leu den Afrika aya. Den Afrika bo ta ta haña un sierto momento, for di siglo diesseis, kisas asta promé, bo tabatin un trafikashon masha grandi di hende di Portugal, komersiantenan di Portugal, nan tabata hopi aktivo riba tereno di trafikashon pa merkansia, kuminda, loke sea. Nan tabata nabegá na e kostanan di Afrika, tin bia nan tabata yega te na Asia aya. Anto, wak, anto ora dos pueblo topa otro ku no sa nan idioma, nan ta krea un, laga bisa, un lingua franka, un idioma ku nan ta krea ku tin elemento di tur dos. He, laga bisa ami ku bo, nos tin dos diferente idioma, pero nos tin ku hasi negoshi ku otro, mi ta tuma palabra i i algu di bo idioma, abo ta tuma di mi, anto esei ta bira e idioma ku nos ta kombersá kuné. Esei nos ta yama pidgin. Un idioma ku no tin idioma materno, ku no no ta idioma materno di niun hende ainda. E ta djis un lingua franca, un medio ku ta usa pa pa por komuniká ku otro. Pero un sierto momento ei, den e regionnan ei mes, dus mi ta papia di Guinea-Bissau, e islanan Cabo Verde, bo ta haña ku e e e Tabatin e katibonan ku tabata kuminsá us'é pasobra hopi bia bo ta haña katibo di diferente parti di di Afrika no ta ku no tabata sa konosé otro su idioma tampoko. Anto nan tabata gara e pidgin aki, e lengua franka aki, anto esei a sigui desaroyá. Nos tin bunita ehèmpel di Guinea-Bissau i di Cabo Berde ku einan e e idioma a desaroyá kasi meskos ku seka nos. P'esei ora bo skucha un hende òf un kanshon di Cabo Verde bo ta rekonosé hopi palabra. Sí, hopi palabra. Joyce, nos por sigui papia. Hopi bai, hopi storia tin, pero un di e puntonan importante ku nos ta bin den e siguiente rònt ta e dikon Pa nos lenga materno ta e base fundamental pa loke ta nos enseñansa. Nos ta bin riba esaki. Nos ta bai den un pausa kortiko, nos ta bek ku bo ku mucho mas. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Busca bo Banco di Caribe tin account Pone bo placa move cu bo tin account Cu mi Banco di Caribe tin account Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di diesdos aña pa diesshete aña Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. I nos ta bek pa nos kontinuá ku e programa. Na manera nos bisa nos ta awe dediká espesialmente na nos idioma materno ku ta nos dushi papiamentu, un idioma ku ta asina úniko. Pakiko e ta úniko? Pasobra un palabra por nifiká hopi kos. Un palabra simpel, manera dushi. Pa kuantu kos abo ta usa dushi? Esei ta duna e bunita di nos dushi idioma papiamentu. Huntu ku mi mi tin awe presidente di di e Fundashon Ban Lanta Papiamentu, ku ta señor Edward Pieters. Edward, bon dia. Bon dia. Bon bini den e programa i danki pa e enseñansa ku semper bo san ta para p'e. I ta nèt mi promé pregunta pa bo, pakiko Fundashon Lanta Papiamentu tin e derecho di eksistensia? Danki Ivan. Un biaha mas danki pa aseptá nos den e programa di Nos Mainta. Ta hopi importante un programa asina aki pa sigui eduká nos pueblo riba diferente tópiko. Dus mi ta mi ta hopi orguyoso di tin programanan asina aki na Aruba. Bon, Fundashon Lanta Papiamento ta un fundashon ku ta. ku ta ku ta sigui e promové i i sigui e parti di desaroyo di papiamentu, no, e status i desaroyo di papiamentu. Anto esaki un grupo di persona, entre otro Joyce Pereira, pero tambe tin Ramon Todd-Danderé, Edley Lasten, un grupo di hende a bini huntu, anto nan a mira e nesesidat pa lanta un fundashon ku ta sali na vanguardia pa sigui desaroyá e papiamentu, pero tambe pa mantené e status di papiamentu. Kòrda bon, nos papiamentu ta un idioma kaminda ku ta E ta basta limitá den e populashon ku ta papi'el. I tambe e no ta un idioma ku ta, no tin miyones di hende ta papi'é tampoko. Anto esei ta pone ku dor ku e e ta un idioma ku ku poko hende ta papi'é, pero e tin su importansia sí, e ora e tin e Posibilidat di bai pèrdí. Anto e grupo di personanan aki a bini huntu, a forma e fundashon pa sali na vanguardia di papiamentu, pa sigui desaroyá e papiamentu, pa sigui eduká e pueblo den e e importansia di tin bo idioma materno i pa kuid'ele, ya. I anto esei, p'esei Fundashon Lanta Papiamentu a lanta òf a forma i awe nos por bisa despues di tantu aña nos ta sigui lucha pa papiamentu, pa mehorá e status di papiamentu. Promé Joyce tambe a papia kiko ta e importansia, pakiko, pakiko papiamentu a sobrebibí di tur e slanan ku el a haña, pero ainda e ta ei. Nos ta papiando awor aki na papiamentu. Bo ta wak un debate den parlamento na papiamentu. Nos prensa, nos, nos, nos telebishon, tur hende ta sigui komuniká nan mes na papiamentu. Anto, papiamentu hopi biaha, Ivan, nos no ta para keto, no, e importancia, pasobra papiamentu ta e lenga cu ta uni nos. Ora un persona yega na Aruba, e ta bin, e ta dicidi pa haci Aruba su hogar, e mes ta purba papia papiamentu, e ta ripara con importante e ta. Anto esei tur hende ku a bin biba na Aruba, tin algun ku ta keda papia nan idioma si, dus nan idioma materno. Si, esei ta un diskushon ku semper bai, bo ta keda hende tin dies, binti aña na Aruba pero e no ta domina, ni e no ta ni purba. Si, si. Anto bo sa e parti einan. Mi no ke kòrta bo, esei no ta bin dor di nos abilidat ku nos aki na Aruba, bo por bisa na mundu ta un di e Isla asina chikito ku ta dominando en prinsipio kuatro diferente idioma. Bo ta, esei no tin un influensia dor ku nos ta komprendé e spañó, dor ku nos ta komprendé e ingles, e hulandes, ta hasi asina fásil ku e emigrante ta bisa, ah, nan ta komprendé mi tòg. Anto mi, pakiko mi tin ku bai papia e idioma di e isla? Wak, tin dos, tin dos aspekto kinan, no? E turista ku ta bin pa un siman òf pa un par di dia, Nos ta un pais di servisio. Nos, nos, nos ekonomia ta basá riba turismo. Anto un turista bin papia su idioma, lógikamente si bo konosé idioma bo ta bai komuniká kuné bèk, pasobra e punto ta pa bo yuda e turista. E turista tambe ta sintié hopi bon, e ta sintié na kas, pasobra e ta komprondé kiko e hende ta papia kuné. Pero un hende ku ta disidí pa imigrá, dus pa bin biba na Aruba, i esei ta hopi importante pa nos tambe, dus anos komo komo hende djakinan Arubiano, tambe ta mas, nan mi pone amoroso, mas mas kordial pa model duna un bon ehèmpel Pa e persona ku ta bin nobo na Aruba siña e idioma. Anto si nos hasi un tin un aserkamentu asina ei, e persona ei lo bai papia e papiamentu mas lié. Pero kiko nos ta hasi mas fásil? Nos mes ta bai papia na e idioma di e persona. Pa pa Anke no atrobe tin biaha no bon, pero nos ta nos ta machiké, Pero pero e ta nos e ta ta masha papi'é. simpel. Meskos si abo bai, por ehèmpel, abo disidí un biaha bo ta bai dal un keiru banda di Tunesia. Bo drenta un lugánan kuminsá papia papiamentu ku bo ta sinti bo orguyoso, Bo tòg? laga, bo ta sinti bo bon. Anto esei ta pone e hendenan ta bin bèk Aruba, no? Pasobra bo ta, bo ta, bo ta, bo ta papia e idioma materno di nan. Eksaktamente. Pero awor aki lo dus un faktor ta e turista, pero e otro faktor ta e persona ku ta bin biba akinan. Anto bo tin personanan ku ora ku nan bin biba na Aruba, nan mes ta pidi pa papia. papiamentu ku nan. Paso mas nan skucha e papiamentu, mas nan ta haña nan den e ambiente kaminda ku nan mester defendé nan mes, nan mester komuniká nan mes pa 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 haña algu, pa kumpra algu etsetera na papiamentu, mas mihó nan ta siñ'é tambe. Unda e trabou di bosnan komo fundashon ta fit? Bon, na mi pone asina ke nos nos ta trahando hopi duro awor aki pa nos lanta pa Aruba por fin tin un instituto linguistico, Ivan. Na mi na mi hacié cortico wak kico ta e importancia di un instituto linguistico. E instituto aki ta un instituto cu mester percura pa tur e, entre otro no, tur e materialnan necesario pa e idioma. Mi ta djis duna bo un ehempel, un diccionario explicativo. Korekto. Awor aki nos komo fundashon nos ta boga pa tin un instituto, pero banda di esei tambe nos ta hañando petishonnan internashonal pa yuda den proseso pa traha un dikshonario splikativo na papiamentu. Pero e e aspekto einan di di traha material ta un responsabilidat di pais Aruba. Anto bunita di esaki ta, Ivan, ku no ta Aruba so ta papia papiamentu, nos tin Kòrsou, nos tin Boneiru. Si nos tin un instituto lingwístiko, huntu ku e otro tres islanan, nos por uni forsa, i Hulanda tambe, pasobra tin un un populashon grandi na Hulanda ku ta papia papiamentu, nos por uni forsa pa nos por krea materialnan, No pa skol so, pa henter pueblo na Papiamentu. Esei ta un un ehèmpel, no? Apesar e forma di skirbi ta diferente? Esei no mester ta un estorbo. Pakiko no? Pasobra anos komo pais Aruba nos a disidí nos ta mantené e ortografia etimológiko. Kòrsou, Boneiru a disidí fonológiko. Pero esei ta un aspekto, i un aspekto masha chikito mes. Pero e aspekto chikito ta hopi importante. Si nos bai den e diksionario ku boso kier logra, ku nos tur kier logra, un diksionario splikativo, kosalmente mi ta ta papi'e ku Joyce promé ku nos a kuminsá, e importansia di un diksionario ku ta falta. Paso bo ta haña un palabra, pero kiko e palabra ta nifiká no tin niun forma ku e ta skirbí. Pero apesar ku e e otro islanan ta skirbi diferente, e no ta hasi un influensia? Absolutamente ku no, Ivan. E úniko bo tin ku wak e pa druk, dus pa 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 print, ta djis e ora esun ta ski prente na e ortografia di òf e fonológiko i anos ta e etimológiko. Esei ta e úniko kos ku nan mester hasi. Dus djis e e malchesnan òf e komo ta bisa e print screen, esei nan mester kambia. I Kòrda bon, si nos tin institutonan, ban bisa na Kòrsou, nan ta trahando awor aki pa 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 tin un instituto ofisial, si Aruba tambe tin ele, bo tin hendenan ku ta den servisio pa hasi esei. Ke men ora ku bo ta bin ku bo dikshonario esplikativo, bo tin hendenan pa hasi e kambio ei di un pa e parti etimológiko e otro pa hasi el fonológiko. Korekto. Entonces e no mester ta un problema. Di riba anos ta pensa ku e ta un problema, pero kòrda bon, ortografia ta un parti mínimo di idioma. E ta un e ta un un di e terenonan masha chikito mes di idioma. Pero ora ku bo nos sinta, un yu Kòrsou, Boneiru, Aruba sinta huntu nos ta Nos ta komprendé komprendé otro otro. perfektamente, Ya, korekto. por ta tin variante, ban bisa abo ta bisa bus, e yu Kòrsou ta bisa konvoi, Konvoi. pero nan ta vari, wak den hulandes tambe bo tin'é, Ya. na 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 spañó tambe bo tin'é, ya. Asta na Aruba tin hende ku ta bisa sierto palabra, Ku dependé na e San bario. Nicolas ta bisa kiko. Na nort ta bisa otro. Korekto, Eksaktamente. korekto. Ta asina bunita e idioma Si, aki. ai si, ai si. Mi, E kon bosnan komo fundashon ta mira e influensia di imigrantenan ku ta bin? Nos tin, m'a keda sorprendí durante e charla ku en prinsipio m'a sinti ku ta spañó ta kitando nos idioma papiamentu, pero aparentemente ta e ingles ta kitando nos. Kon bos ta midi esaki? Sí, bo sa wak, nos nos no nos no ta midié basá riba investigashon etcetera, pero bo mes por wak. Por ehèmpel, Mi ta lanta un negoshi, mi ta pone e nòmber na ingles. Mi ta djis duna ehèmpelnan konkreto chikitu, no? Pero ingles no ta na Aruba so. Wak, mi ta tuma Hulanda por ehèm, komo ehèmpel. Hulanda bo ta bai universidat, bo por hasi ful bo karera universitario na ingles, na Hulanda. Ke men ingles ta un idioma ku ta hin ta drenta den tur nachi di tur parti di mundu. Anto si bo no tin bo propio idioma, bo idioma materno, bo idioma nashonal bon protegí, Ivan, E ta mat'é. Bo nos ta pèrdié. Anto p'esei e no ta pa nos bai kontra ingles, e no ta bai pa nos kontra spañó òf hulandes. Apsolutamente ku nò. Duna papiamentu su balor. Esei e ta. Ora ku nos duna nos papiamentu su balor, anto e ora ei tur e otronan ta wèlkòm, tur e otronan ta bon biní. No tin, no ta problema. Pero nos mester ta hopi konsiente di ora ku nos ta papia nos idioma, kon nos ta, ban bisa gobernantenan, kon nos ta invertí den nos idioma. Pasobra ku ora bon, un, ya, nos gobernantenan ta polítiko, nan ke wak e resultado di biaha, pero loke ta enseñansa, loke ta kultura, idioma, etcetera, eseinan bo no ta haña resultado di biaha. Pero nos mester di nos gobernante tambe pa, bo sa, invertí mas den esaki. I nos mesun hendenan tambe, no? Ya, es korekto. Hopi bon. Señor Pieters, hopi hopi danki p'e rato aki. Mi sa nos ta bin bek aki rato, bin nos ta bin amplia un poko mas pasobra ainda ta bin e bunita aktividat ku ta Poeta di Patria. Hopi bunita mes. Un aktividat ku ta bin den luna di mart. Sí, luna di mart tin un, sí, tin e Poeta di Patria. Anos mes djasa mañan nos tin Diktado Nashonal di sinku pa shete na Universidat di Aruba. E inskripshon mester sosodé online, si nan ta bai riba e página di Facebook di Fundashon Landa Papiamentu, bo ta haña un link Anto bo por inscribí pa e dictado nacional cu ta mañan, mañan na universidad, di cinco or pa shete or. Fantástico. Cora inscribí. Sigur cu si. Nos ta bai den un break y nos ta back cu nos siguiente invitado y nos ta tópico awe ta nos dushi lenga materno. Danki Ivan. Nos tur lo bai un. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Continua cu nos invitadonan y un di e topiconan sumamente interesante loke nos ta bay papia over di dje aki ta importancia di nos dushi lenga materno, papiamento den e parti di husticia huridico. Nos ta combersa, nos tin aki nan banda di mi, mi tin hues Angela, Debbie Angela y mi tin Edmond, no? Señor Edmond tambe hunto cu nos. Edmond ta di parti di e Fundacion Lanta Papiamento. Con ta bay Edmond? Ami ta bon, danki. Danki pa ricibi nos awe mainta. Si, nos a combersa cu Presidente Pieters un rato pasa. Abo ta un miembro di e organisacion. Kico ta bo tarea den e organisacion? Correcto, ami ta e vice presidente di e Fundacion Lanta Papiamento. Anto parti di e tarea ta cu un dje motibonan pakico mi a forma parti dje directiva ta pasobra mi lo kier a cuminsa un grupo huridico den e fundacion cu lo traduci e leynan existente na Hulandes na Papiamento. Y esey ta un reto grandi, pero si nos logra haya hopi hurista cu ta voluntario, nos lo por traha riba dje tiki tiki y asina nos lo por traduci nos leynan den nos idioma Papiamento. Dikon ta asina importancia pa nos traduci e leynan den nos idioma? Pa cuminsa, mayoria hende ta papia Papiamento na Aruba, e ta e idioma dominante na Aruba y tambe na mayoria pais na mundo personanan por defende nan mes den nan mes su idioma materno. Na Aruba ta un dje poko lugarnan ku nos leynan ta na hulandes, ke ben pa pa sierto hendenan ku no ta domina e hulandes bon. E ta difísil pa nan bai korte defendé nan mes òf nan mester ayudo di tòlk na korte. Un djis ki hues Angela lo konta por ta un tiki mas di esei, pasobra e tin mas eksperensia den e aspekto di korte. Sí, no, nos ta bai di biaha pa nos kombersá kuné, pasobra manera ku e tempu ta bai aki. Debbie, danki pa apseptá e invitashon. Nos ta papiando di algu, un punto hopi importante aki ku ta nos dushi idioma den nos leinan. I ora bo papia di lei, hopi biaha si kos bai robes, bo tin ku bai end up End up. Bo ta bai kaba den korte. Nos a purba hasi ful na papiamento. Bo ta bai kaba den korte. I ora bo yega korte, hopi biaha e idioma ku nan ta usa den korte ta hulandes òf tin leinan manera ku Edmond ta bisa taba ku ta na hulandes. Anto bo tin ku interpretá esakinan korektamente pa un ke otro komprendé. Kon importante nos idioma ta den korte? Nos idioma ta hopi importante pa korte. Pakiko? Pasobra pa hendenan tin konfiansa den nos sistema hudisial, nan mester por komprondé ora nan bin korte kiko ta wòrdu papiá. Kiko kiko e hues ke sa, kiko ta relevante, kiko nò. I ora ku e sentensia sali, ta nan mester por komprondé e sentensia. So komo bo por tin konfiansa e ora den un sistema hudisial? Ke men e konfiansa ta no no bo por wak e lòs di e idioma. Anto p'esei na korte tur e huesnan lokal ku ta papia papiamentu ta papia ta hasi tur nan kasonan na papiamentu pa e hendenan ku nan idioma materno ta papiamentu. Nan ta hasi na papiamentu i por ehèmpel den un kaso penal si e fiskal no ta papia papiamentu e fiskal ta haya tòlk. No e sospechoso, pasobra e hues ta papia papiamento, e sospechoso ta papia papiamento, pero e fiscal no, e ora e ta haya tolk no e sospechoso. Pero un tolk por cambia un comprendimento? E un tolk por bisa algo diferente? No, e no mag. E tin cu gewoon vertaal mane cu e persona papia y no proba di pone su mesun interpretacion. No mag. P'esei e p'esei poko tempu nos ta tin un konferensia di tur e huesnan di hòf over di kalidat di nos sistema hudisial. Anto un di e temanan tabata ta idioma na korte. Anto a bin ku rekomendashonnan kon pa drecha sierto kosnan ku ta kanando i un di nan ta e tòlk. Importante ta pa e Tolk ta bon y pa y ta maneha asina no solamente no solamente ta rubianonan ta bin corte tin spañolnan tambe habla ingles chines sea bo mester tin un bon tolk pero awor nos ta nos ta mas dedica nos ta specia todo pa papiamento ke men ora nos tin un un hues hulandes ku no ta papia papiamento nos mester zorg pa un tolk ta presente pa e por comprende ke ta pasando. Ke bo hasi pregunta tambe via di tolk p'e huesnan ku ta papia hulandes. Esei ta susediendo. Sí, semper. Pasobra p'esei mi ta bisa e idioma importante ta pa nan por komprondé kiko ta wòrdu papiá na korte i ora e sentensia sali. So tin ora manera bo por hasi un sentensia di biaha i si bo ta un hues lokal bo ta splika di biaha na papiamentu kiko mi a disidí i pakiko. Pero tin ora bo por hasi di biaha, bo ta sinta pens'é, wak e bon, anto ora ta bai over drie weken, aki tres siman of aki seis siman, depende di e kaso, den kaso penal ta aki tres siman, kaso di sivil di famia ta aki seis siman, anto e ta bai bini na hulandes, e vònes. Anto ora e persona haye e ya e ora nos no por splik'é te ora si e tin abogado ta bai su abogado abogado ta splik'é pero si no tin abogado e tin ku bai ya si no komprondé e tin ku bai ora na un persona ku ta splik'é. Hopi interesante. E fundashon e ora ei ta bin den wega aki bandanan ku bosan ta trahando duro pa kambia òf skirbi nos leinan bèk òf Den nos idioma papiamento. Korekto. Awor nos ta nos ta kuminsá ku e inisiativa, nos ta purbando di traha un komishon i tin hopi hurista interesá kaba. Ke men esei nos ta nos ta bezig pa kuminsá hasi un komienso na dje. Ya kaba den pasado tin par di hurista ku a tradusí sierto kosnan, manera e Staatsregeling òf e e konstitushon di Aruba ya kaba nos tin un un vershon di un tradishon kaba, un vershon tradusí kaba. Kier men, pero lokual ku nos ke tradusí awoki ta e Burgerlijk Wetboek, kual lo ta e Kódigo Sivil, ku ta hopi importante pasobra e ta hopi relevante den pa tur hende den nan dia diario ke men e ban por desi nos ta kla pa kla pa kuminsá ku e trabou. Ke men e ta un kos ku ta bai kuminsá awo, ke men bo sa bo sa andando, pero anto koko ta tuma su tempu. E lo tuma su tempu sigur, pero ya. Bo tin ku kuminsá un kaminda i nos ta kuminsá ku e promé stapnan. Riba nivel di gobièrnu mes, kon nan ta apoyá esaki? Te ainda nos no tin un diálogo ku e gobernantenan ainda, pero nos lo kier den futuro si, sigur pa nan lo apoyá Fundashon Lanta Papiamentu den esaki. Kon interesante manera ku ku hues Angela a bisa kaba e importansia di nos idioma papiamentu den korte. Ta kosnan ku bo ta mak mei. Nos ku ta pafó tin biaha nos ta djis skuch'é na na televishon òf radio ora algu a sosodé i kon el a sosodé, kiko a sosodé, ken a keda kastigá, ken a no keda kastigá. Pero e proseso mes bo no ta tende hopi di dje. Mi ta kontento ku nos por a skucha awe ku tin tòlknan espesial pa esaki. I manera mi a bisa e papiamentu, bo tin e papiamentu dificil, meskos ku hulandes dificil, i bo tin e papiamentu ku bo ta proba papia di un manera ku tur hende ta komprende ki bo ta papia, no? Manera awor kinan importante pa nos ta nan ta yam'é klare taal. Meskos ku bo skibi bo vònes na hulandes, no skibié ku palabranan grandi ku niun hende ta komprondé, skibié un manera mas fásil. Kende mesun kos tambe manera ora ami ta hasi mi kasonan na papiamentu, mi ta papia ku palabra grandi. Importante ta pa tur hende ta komprondé kiko mi ta papia. E hende dilanti mi. Un ta bai so, wanneer mi di papiamentu tambe tin ora tin. E papiamentu ku bo ta papiando di dje aki over di papiamentu palabra grandi, e ta depende ken ta bo dilanti? Claro, pero ami ta semper mi ta proba hasi mas simpel posibel pa tur hende por komprondé. So tin ora bo no sa ken ta dilanti bo, mi sa su background. Mi sa ta kiko mi sa kon ya, pero mihó mi a hasié di un tal manera ku tur hende ta komprendé kiko mi a papia. Kla, manera kla e raspá mi ta bisa. I manera awor kinan tambe loke nos ta hasiendo awor por ta boso meta ripará tambe ku ora tin kasonan ku ta ègt a konmové e pueblo, nos ta saka persberichten, no? E persbericht, lòs dje vònes, ta pone na un manera, na palabranan hulandes mas fásil, pa bo por komprendé ta over di kiko ta bai. Anto, samengevat. Lo ta lo ta bon pa den futuro, pero esei mi no sa si lo ta posibel pa e persbericht awor ken ta sali na hulandes. Por ta, pero bo mester tin mankracht pa ta vertale di biaha pone, si e hues ku ta hasi e e vonnis, e ta traha su persbericht. E hopi biaha tin ora ta na hulandes, i bo ke hasi na hulandes pa tur hende por komprondé. So bo pone na papiamento e hende na hulandes no ta komprondé. Ku ta papia hulandes anto. Esei ta e balansa ku bo tin ku hasi, ta komo bo tin ku hasié. Ma nos vonnisnan tambe, awor ke tur nos vonnis ta wòrdu publiká riba rechtspraak punt nl. Pakiko? Pa tur e huesnan na Hulanda tambe por lese. Imagina bo ta pone awor tur e. I no por pone tur dos? Esei, pero ora ke bo mester un hende pa vertal e bon tambe. So mi skohe e burgerlijk wetboek. Bon ta bay vertal, pa e mester ta e palabra mester ta ègt manera ta poni den burgerlijk wetboek. Ke bo mester tin tolken, bo por pone un hende pa esei ta vertal. So bo mester un hende ku sa di e idioma. Sa di hulandes y sa con pa vertal. Ke me ta e ta facil. E no ta echt un reto mi bisa. E ta un reto. Mi ta kere einan einan bosan bosan fundacion ta hungando un rol hopi hopi grandi. Correcto correcto. Si pues ahí mes e parti di e comision cu nos lo ke forma ta bay tin expertonan di idioma manera Dòkter Joyce Pereira mes lo ta un un hende cu lo lo ta yudando den e comision sigur y e ta un experto riba lenguahe y papiamento. I tambe nos lo tin otro huristanan tambe profeshonalnan den e den nan área ku tambe lo ta yudando ke men e ora bo tin profeshonal di di e área hurídiko huntu ku e profeshonalnan di e área di lenguahe anto nan huntu i hues Angela tambe a bisa ku e lo por ban pone asina tira un bista riba e proseso pa despues wak si e e kalidat ta bon i wak pa kos wòrdu tradusí den un forma korekto. I e e e tèrminonan hurídiko. Pon di palabra na papiamentu. Bo komo ta vertal vertal e termonan hurídiko na hulandes i na papiamentu? Esei tambe ta parse un reto tambe. Bo ta hiba mi pensa di biaha riba e prensa ku tin e trabou, en prinsipio di transmití kiko a sosodé den korte. Un kaso a tuma lugá, vònes, el haña su vònes, el haña su kastigu, whatever ku el a haña, pero e prensa tin ku tradusí esaki i pon'é na papiamentu. Anto bosnan ta tira bista riba esei, loke ku sali den prensa ta kuadra ku loke bosnan a dikta? Sí, so ami ta e kada korte di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten tin su persrechter. E hues ku ta enkargá ku prensa. Ke men e hues ku ta enkargá ku prensa ta lesa tur e korantnan, ta kita skibí. Pero hopi bia nos no nos por reakshoná. Pero loke loke si nos kier ta pa prensa si e tin preguntanan. tuma kontakto ku e hues di prensa pa si tin kos ku no komprende muchu bon tuma kontakto ku mi pa e no sali ku no ta ful manera Pero bo mesa prensa awendia na Aruba no ta bo sa pura pa nan ta prome ku ta anuncia un kos anto e ora bo tin e peligro aki anto e ora no no tin tempo pa pa kontak bo. Esei ta e kuestionnan kos mester ta bai rapido rapido bo ta net e ora mi ta den komo net e ora mi tin un zitting. E ora kon, pero nan ke sake e dia siguiente kaba. No, awe e dia siguiente nos ta papia tempu nan, awendia ta einan mes. Berdad, bo ta mesun dia mes kaba, si, berdad, Exactamente. berdad, berdad. E idioma ta dushi den nos lenga den korte? Sigur ku si. Apesar bo a studia, bo a studia na hulandes, si. Si, Bo a studia na ami papiamentu. nunka, bo a bisa berdad, mi nunka a haya kurso na papiamentu, mi no haya les na papiamentu, loke ami ta papia, Tin ora mi sa ku por ta mi ta papia ku hende ku ta klòp, por ta hende ku ta èks spesialisá den papiamentu bisa Hesus ta kiko e señor ta papia? Mi ta señor bo ta bisa na papiamentu. Por ta mi ta hasi hopi fout. So ami ta meskos ku hopinan ku no haya lès di papiamentu. Nos ta papia manera nos famia, manera mi mamanan. Ke men esei ta hiba bay ora e papiamentu easy, e papiamentu. Aha, p'esei ami por ta mi ta hasi hopi fout. Den E no ta papiamentu. peligroso esei? No, importante ta pa e persona komprondé mi. Ami ta bai pa mi bay duna les di papiamentu e momento ta, bo tin ku komprondé ki mi ta papia. I ami ta komprondé ki bo ta papia. Ke mende ora no ta importante si mi ta papia bon papiamentu òf no. Mane kiko ta bon papiamentu tambe, no? Kiko ta bon papiamentu? Kiko ta bon papiamentu pa bosan ku ta defendé e karga e eskudo di nos idioma? Ya, ami ami awoki mene antes mi tambe e bèrdat ta meskos ku meskos ku Debbie ami nunka no haya lès na papiamentu ke ami tambe tin bia ta hasi mi fouta na papiamentu pero awoki di ora mi a bira miembro di direktiva di Fundashon Landa Papiamentu mi ta puru ta un tiki mas konsiente ku mi palabranan pa mi wak pa mi Mehorá mi papiamentu tambe i e kalidat di mi papiamentu. Mi ta kere asina, si kada persona purba traha riba nan mesun papiamentu i purba mehorá den nan idioma, asina tambe papiamentu por sigui krese i bai dilanti. Bosan ku ta den e fundashon aki tin mes tin ku haña un lès ainda? Sierto di nan si, pasobra manera mayoria di nan tin un background den papiamentu òf den lenguahe. Pero ami ku tin un background hurídiko, ami no haya lès den papiamentu i nunka mi no a Ban por deci ami no ta un experto den e idioma papiamento mes, manera Joyce of manera cierto dje otronan cu ta docente di papiamento. Yabe nan nan ainda ta guiando mi y y sigur nan tambe ta esun cu ami ta bay seca nan si si ami tin pregunta tocante papiamento. Den corte con con ta dicidi ken ta e huez cu ta bay cu tal caso? Con esey ta bay? Pa mi haña un hues ku ta papia mi idioma. Esei no tin nada di haber? No, no, tin un rooster. Mane nos tin un rooster te fin aña kaba. Sorry. Nos tin un rooster te fin aña kaba. Ke men ami sa kaba tal dia ami tin strafzitting, tal dia mi tin kaso di famia. Ke men esun ku e administratie ta ta rooster in tur e kaso ku ta drenta. Ke men ami mes no sa kiko ta bira mi zitting. Ke men loke esun ku bini ta a base di mi rooster. Ke men un persona por bisa no mi ke tal hues. No no por. Ah ok. No. No ta interesante. Se ora se ora ta bira manera un hues shopping. Esei esei nos no kier. Kuantu hues tin den momento aki ku ta domina of ku ta papia nos dushi lenga papiamento? Mi akorado. Cinco. Cinco. Cinco ni. E abogadonan tambe na mesco? Mayoria abogado sa cu bini ta ta papamento. Esun cu no por papamento, si e tin un zitting cu mi e tin problema. E tin cu bin cu su tolk e ora. Debbie, nos ta contento haña un chance toch haña un tiki bista con e ta bay den nos nos idioma den corte. Ta hopi importante pa nos por comprende otro. Pa ora ku e hues òf e abogado ta defendé mi kaso òf ora mi ta tende di parti di kiko ta e resultado di mi kaso ku nos ta komprendé otro manera ke kos ta. Anke tin hopi hende ta difísil pa komprendé nan mesun idioma. Bo último palabra? Hopi danki pa risibí nos. Mi ta kontento ku nos por a kompartí nos mensahe omainta. Spera di Nos kombersá hende bèk ta ku un bista pronto. kon kon importante nos idioma ta. Hopi bon. Nos ta bek pasobra nos tin mas pa konta bo, pasobra esaki ta nos programa spesial dediká na nos lenga materno Papiamento. Extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6 y 30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Programa nos tin atrobe Dòkter Joyce Pereira hunto ku nos ku nos ta sigui amplia riba nos dushi lenga Papiamento. Nos a kabi tende un rato pasá di parti kon un hues ta interpretá nos papiamento den korte. Mi ta haña masha masha bon mes ku nos idioma ta den korte tambe ku ku nos por komprendé otro. I el a bisa algu hopi importante ku mi bisa e interpretashon di sierto leinan ku no tin palabra òf e no ta haña palabra p'e na papiamento. Dòkter Pereira, kiko ta bo opinion òf komentario rònt esaki? Importante ta den henter e kaso aki ta e Instituto Lingwístiko ku mi kolega Edward a papia di dje. Masha importante paso sin un instituto lingwístiko enfoká riba papiamentu bo ta bo ta salta masha hopi desaroyo di bo idioma. E terminologia por ehèmpel hurídiko hulandes tambe ta traha nan a trah'é, no ta ta eksistí na un forma natural den e idioma. Esei ta konta pa tur área di Di profeshon bo por bisa. Nos ta papia den e kaso aki di e terminologia teknológiko akadémiko. Anto p'esei, por ehèmpel, via un instituto lingwístiko bo por forma un komishon di standarisashon ku ta bai standarisá sierto aspektonan di bo idioma. Entre otro, E lista di palabra tékniko akadémiko ku kualke sektor di profeshon lo mester. Por ehèmpel, nos mester palabra ku nos por usa pa lei, por ehèmpel. Pa nos sa, ah, de tal palabra na hulandes ta asina aki na papiamentu, pero mester traha riba dje. Esei ta konta tambe pa, por ehèmpel, teknologia, médiko, tur área. Bo mester tin bo palabranan. I e palabranan ei no ta eksistí di mes den un idioma. Na momento ku bo disidí ku bo bo idioma ta drenta enseñansa, ta importante, ta ofisial den bo pais, bo mester perkurá pa riba tur e áreanan ei, riba tur e nivelnan ei, bo idioma mester a krese. Anto esei ta e balor, por ehèmpel, di un instituto. Pa nos sa nos dushi papiamento nos ta cuminsa for di chikito manera cu nos ta papia for di baby con bo mama bo tata ta papia cu bo bo ta crece bo ta bay drenta scol awor nos ta bay bini e parti di enseñansa UNESCO a declara educacion multilingual con nos ta para cu esaki aki na Aruba? Bon, nos a kuminsá bai den e direkshon ei kaba. Foi aña 2012, segun mi, ku a introdusí e proyekto Skol Multilingual. Anto, den e proyekto ei a desaroyá e sistema di tal manera ku papiamentu ta haña e lugá dominante den e enseñansa, tantu komo materia komo Idioma di instrukshon, anto bo ta kuminsá desaroyá e idioma stranheronan ku ta importante pa nos, ku ta hulandes, ingles i spañó, for di skol preparatorio, pero na forma lúdiko, den forma di wega, nos ta yam'é familiarisashon. Anto poko poko e lèsnan ei ta bira un tiki mas strukturá, anto nan ta hañ'é komo vak. E idea original di e skol multilingual tabata ku e muchanan ta haña lès na papiamentu te klas seis. Pero pa motibu polítiko atrobe a disidí e tempu ayá ku no, ta bai te klas kuater pasobra kiko e argumentu tabata? Pasobra e muchanan mester siña hulandes pasobra nan tin ku bai skol sekundario hulandes. Anto einan ba kibra En realidat e desaroyo ku realmente un skol multilingual mester tin. Pasobra e skol multilingual ta basá riba idioma materno. Anto den dje bo ta tene kuenta ku e otro idiomanan tambe ku por ta idioma di e gruponan minoritario den bo pais òf e otro idiomanan ku abo ta haña ku ta importante pa e muchanan siña. Dikon akinan e akinan e rabi porko ta krul mi nos ta bisa krioyamente pasobra ku tin hopi Kombersando ku mas hendenan grandi ku di e temponan aya ta bisa ku no aki mishi mi tin ku siña papiamentu pa mi por siña hulandes, ingles o kualkier otro idioma. Tempu mi skol mi mester a siña hulandes, mi no por papia, pero awoki bo ta yega ta un tiki limitá te ainda. Skolnan mas avansá ta dunando lès den papiamentu tambe? No, nan ta na hulandes ainda, pero Ta asina si ku e dosentenan ta ripará ku e hulandes ei no ta yega seka e muchanan. Anto nan ta hasi uso di papiamentu pa splika nan. Pero e e tristu ta ku e èksamennan tur ta na hulandes. Hulandes. Anto bo no por yama e ora ei, bo no por bisa e ora ei ku papiamentu ta den skol. E t'ei, pero no ofisial i no komo idioma di instrukshon. Djis komo idioma pa yuda. Anto esei no ta e idea. E mester t'ei pa e mucha desaroyá tur su habilidatnan den e idioma ei. Anto ora e desaroyá habilidat den e idioma ei, e por usa su konosementu, su habilidatnan pa siña fásilmente un otro idioma. Laga bisa, no, nan bini un hèmber masha chikito, m'a desaroyá lesamentu i skirbimentu na papiamentu, no? Mi ta komprondé, m'a siña e lèternan, m'a siña kon ta traha palabra, asta m'a bai antik m'a leu, m'a siña kon ta skirbi un teksto, kon ta les'é, tur kos. Awor, ora mi haña e materia hulandes, mi no tin no di bai siña spèl di nobo, siña tur e lèternan di nobo. No, mi ta hasi uso di e konosementu ku mi tin kaba, ku mi a komprondé basta fásil den mi propio idioma, Mi ta usa esei pa siña e otro idioma. Esaki ta e brug, no? E brug di komprendé pakiko si bo dominá e idioma papiamentu ku ta bo lenga materno, ta fásil òf ta mas fásil pa bo siña. Otro. E otro e tur otro materia, pasobra kiko ta importante den siñamentu? Komprenshon. Si bo ta siña via un idioma ku bo no ta dominá òf ku bo no ta dominá bon, bo ta pèrdè hopi kos. Bo ta pèrdè masha hopi konosementu. Anto e ora ei, asta nos ta nos ta mira ku den nos enseñansa hopi hende ta lanta ku verbalismo. Nan sa palabra, nan sa kiko, pero nan no por hasi uso di dje pa pensa, pa formulá pensamentu, pa skirbi. Bo sa ku via e sistema di nos aki, ku ta eksistí un shen i sinkuenta aña kaba sinta mas, nos tin hopi hende ku ta kere ku nan por lesa i skirbi, pero ku en realidat nan ta Analfabeto funshonal. Paso pidi puntra nan pa skibi un karta, nan no por. Puntra nan pa lesa un teksto pa bo, eh, laga bisa na radio, no, nan no por. Nan mester bai hasi henter un estudio prome ku nan por lesa un teksto chikitu. Mi tin e eksperensia ei ku un par di hende. But nan a kaba na mavo, tin ku nan asta ku a kaba na havo, pero nan no por analisa un teksto. Nan no por lese, nan no por skibi un teksto. Bisa nan, traha pa mi un teksto tokante un kos chikitu. Loke bo gusta kushina, nan no por. Pasobra nan a siñ'é den otro idioma ku nunka nan no a siña dominá kompleto òf dominá na e nivel ku nan tabata, nan lo mester a yega. Anto yori nan no por e na papiamentu tampoko. Ora nan no a siña ni nan idioma ni e idioma stranhero. E lèsnan multilengual ta tin en dos skol, no? Kiko ta e resultado di esaki ku boso a mira awor despues? Masha bon mes. Apesar ku e skolnan tabata limitá, e muchanan ku a sigui skol sekundario, di un skol nos ta sigur, pasobra e direktor di e skol ei a sigui e desaroyo dje muchanan, e muchanan a resultá di ta e mihónan di su skol. Tabata un mavo na Santa Cruz. E muchanan ta ta mihó den matemátika, den aritmétika ku matemátika, ku ta un materia ku nos hendenan ta sufri masha tantu kuné pasobra. Matemátika, aritmétika ta algu masha abstrakto. Anto si bo bai kuminsá den klas un ku tur e terminologianan hulandes ku nan no ta komprondé, nan ta frakasá einan. Pero e muchanan aki ta master den matemátika. Nan ta tremendo den kombersá, dialogá, hasi pregunta, saka konklushon. Bo komprendé? Di tin tur e bunita resultado aki komo konklushon ku e ta funshoná. Kiko ta falta e ora ei pa nos por introdusí el e manera mester ta? Bo sa kiko falta? Nos konsiensia. Nos hendenan no ta sufisientemente konsientisá ku esaki ta e e manera pa reskatá nos enseñansa. Reskatá nos enseñansa, e totalidat di enseñansa. Nos nos enseñansa ta kayendo den otro. Pasobra mas i mas bo ta mira ku e muchanan no ta presta loke nan kier òf loke nan por segun nan kapasidat intelektual. Bo ta mira ku e no ta funshoná, pero nos hendenan ku mester hasi e kambio, Mi, ami tin miedu di bisa, pero ami ta kere ku hopi, hopi hende a keda pegá den un, den un fase di pensamento kolonial. Pasobra a siña pa generashon largu ku e papiamentu no ta sirbi, e papiamentu ta stroba, e papiamentu no ta idioma. Tur e kosnan ei ku te ainda tin hende tin miedu pa hasi e kambio pasobra esei ta dominá den nan pensamentu. I tin un un punto polítiko tambe. Ami ta kere ku e stap polítiko pa bisa ku si nos ta skohe pa papiamentu, esei ta hopi grandi pa hopi polítiko. Nan no ta tribi di hasi esei. Mi ta kòrda basta aña pasá despues di un charla ku nos a tene tambe tokante esaki, E minister di enseñansa e tempo ei ta bisa, No, e no ta kere ku pueblo ta kla pa papiamentu den enseñansa. Ki mishi pueblo no ta kla? Ta su idioma. Ta bo komo minister mester mustra, mester tuma e e e e batuta pa bisa, awor nos ta bai hasié. Pasobra si bo warda pa pueblo keda kla, pueblo no ta keda kla nunka. P'e awor aki, importante ta pa skucha e mayornan. Importante ta pa skucha e alumnonan kon nan ta eksperensiá enseñansa. Bo sa ku pa hopi mucha un dia di enseñansa ta algu masha frustrante, spesialmente den skol básiko. Maestro ta papia henter ora. Papia papia, papia papia, un idioma ku hopi bia e muchanan ta zonido so nan ta tende, pasobra nan ta kapta e konosementu, e e kontenido di loke e maestro ta bisa. Anto kiko e mucha ta hasi? E ta siña for e kabes pa ora e haña un zes òf un zeven pa e por sigui, pero e siña nada. Pero e no a siña nada. E no a siña nada. Anto e nan ta e problema. Dikon hopi di nos muchanan ta frakasá na Hulanda? E di biaha mi kere hak einan pasobra ku bo ta mira emigrantenan, yu di emigrantenan ku a lanta na Aruba, muchanan chines, hulandes, hendenan latino di habla spañol ku a biba, lanta òf nase aki na Aruba, nan tin mihó resultado na skol ku nos propio yu di teranan legítimo. Di unda e diferensia aki? E diferensia ta Multiple si no. E hulandes, no papia di e grupo hulandes, ta sinku por, nan ta forma 5% so di nos poblashon di skol, ta nan ta e úniko grupo ku ta haña lès den nan idioma. Bo a komprendé? Dus nan ta esun sabínan den skol, esunnan ku ta pasa pa havo vwo, esunnan ku ta drenta universidat na Hulanda sin problema. E 5% ei so. Anto e nan ta bisa ta 5% di nos muchanan so ta haña lès den nan idioma materno. Dikon bo ta bo ta haña hopi mucha di abla hulandes na EPB? Bo ta konta nan. Pasobra pasobra ta e idioma, e lès na skol ta na hulandes. Klaro, klaro tòg. Nan ta komprendé tur kos. I pa kolmo e lèsnan na nos skolnan pa nan ta masha simpel pasobra manera hues Angela a bisa ora ei Si den korte bo tin ku bo tin ku usa un idioma fásil, pa nan idioma ku e maestro ta usa den skol ta hopi fásil, nan ta hopi mas leu ku e idioma ku ta duna e muchanan na skol. Bo a komprendé? E otro hendenan, hopi biaha un migrante ku bini tin un determinashon masha grandi mes. E muchanan tin ku siña. Mi ku wak grupo chines den un ratu e mucha chines ku mi a topa poko dia ei a siña su papiamentu, pero na skol tambe e ta bai bon. E mucha latino ta hasi su best. Hopi biaha ku hopi e ta mira e lucha dje mayornan i e ta perkurá pa e e bai dilanti pero no no kiboká bo sino hopi hopi dje muchanan migrante tambe ta kai afó. No, nos ta mira e bon ehèmpelnan, e, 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 pero tin hopi ta kai afó. Na Hulanda ta resultá ku hopi di nos, di nos studiantenan nunka no a yega na e nivel akadémiko di hulandes. E nivel akadémiko ei ta nesesario pa bo studia den. Si laga bisa bo kaba un havo of vwo, anto bo no por analisá un teksto, bo no por lesa un teksto independientemente i saka e kosnan importante afó, bo no por si, bo no por bai studia. Pero nan a hala un zeven, un acht sí pa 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 idioma akinan, pa tur e materianan. Dus nan a bai studia, pero aya ta ripará ku e hulandes ku ta eksigí di nan ta un hulandes riba un nivel hopi mas haltu. Awendia nos ta papia den enseñansa di kuadro di referensia, e kuadronan di referensia pa idioma. Anto ta kohe tur e habilidatnan di idioma, anto a a wak ku pa kua nivel bo mester tin kiko. Kiko bo mester tin pa e diferente nivelnan. Antes tabata manera nan ta bisa na hulandes natte vingerwerk, bo ta asumí ku si bo hasi tal kos e mucha yega tal nivel. Pero hopi bia no tabata asina, nan ta yega e nivelnan ei. Anto awor aki tin regla, tin kuadro ku bo por chèk henter ora kon leu mi ta. Joyce, pa nos ta sera, masha masha danki. Tabata un rato ku nos, pasobra mi ta spera ku e informashon aki ta ta filtra un tiki, ban sefte un tiki, pensa riba dje i no simplemente tuma un akshon e ku e kens. Nos tin ku Pero e ta traha. hopi importante, nos tin ku traha hopi riba dje. Mi ta I mi mi ta ta spera. atmití ku ta hopi difísil, anto ku hopi dirigente ta bisa, He, Hesus, ban kuminsá, ta un kaos e kos ki ta bira, pero algo mester bira kaos pa bo por Saca un nobo. Bo no por laga e keda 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 lucha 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 asina aki anto bon ta mira cambio. Mester e cambio mester bini. E mester bini. Anto lihe. Anto lihe. Hopi danki Masha Joyce. danki. Danki pa comparti esaki cu nos. Nos ta back despues esaki. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Bibo y directo for di Arubiana, e departamento di nos Biblioteca Nacional, e seccion Arubiana caminda tin tur documento, tin tur buki, cosa masha bunita mes pa bo lesa y pa esan cu ta gusta lesa. Y tin hopi hende na Aruba no ta gusta lesa. En principio, ami no ta un hende cu ta gusta lesa, pero e ta asina importante. Tin hende ta gusta lesa revista, tin hende ta gusta lesa cosnan tecnico, e banda ey ami ta gusta lesa cosnan tecnico, pero ora bo bay den literatura, bo bay den storia di buki, no ta sinta mucho pa mi, pero mi no ta unico, tin hopi hende esey. Pero awe nos ta Sinta ku dos persona ku nos por papia over di e balor i e importansia di lesamentu i tambe di literatura na papiamentu. Masha masha bunita mes. Pa nos ta un plaser, nos tin bani miki na señora Evelyn, Evelyn Ruiz Cruz i nos tin Desiree Correa. Nomber masha konosí tambe pa nos. Evelyn, bon dia. Kontento di a konosé bo awor aki. Kontami un tiki di e storia di bo den nos dushi idioma papiamentu. Awor aki nan lo mi tin gana di papia un tiki tokante e siñamentu, dus siña lesa na papiamentu. Nos ta pensando awor ki riba muchanan ta eerste klas ku ta kuminsá siña lesa. Anto nos ta trata siñamentu, kiko ta nifiká siñamentu den bo propio idioma? Importante. Kiko ta e diferensia entre siña den bo propio idioma i siña den un idioma básikamente no bo idioma deskonosí pa e muchanan? Ma wak den un, laga bisa den un site ku ta ta hulandes mes, mi di oke laga mi wak kiko ta nan puntonan pa kuminsá. Nan ta pone tres kondishon ora bo ta, ora ku e mucha ta bai siña lesa. E kondishon number uno ta, e mucha mester konosé hopi palabra. Nan ta papia na Hulanda di e mucha konosé 6000 palabra na hulandes ora ta kuminsá siña lesa hulandes. 6000 palabra. No ku mi konta nan, pero No. Esei mi a lesa den e artíkulo. Anto, oke, na Aruba un ta asina ku nos muchanan no konosé palabra. Nan konosé un par di mil palabra, pero na papiamentu. Ke men djis imaginá bo ku bo ta bai bo ta bai siña lesa pa promé biaha, anto E e idioma no ta bo idioma. Ta lógiko ku e kos lo bai masha masha poko poko i ku hopi ku hopi problema pa e muchanan. Anto esei ta un di e promé kosnan ku nos ta nos ta nos ta wak ku e mucha ta ya bo ta bai siña algu den un idioma ku e ku no ta su idioma. Si bo siña den e idioma ku el a nase fin nasementu ku e ta traha fin nasementu kuné, anto naturalmente bo ta bisa ok tur loke bo ta papia nos ta bai wak kon e ta riba papel, kon e ta pa skirbi. Anto esei naturalmente ta ta e mihó kos pa e muchanan akinan ku ta papia papiamentu. Fuera di esei nan ya nan nan mester tin interes den letter wak un tiki manera ok esei ta un kos ku manera por ta hopi chikito kaba nan ta kuminsá mira por mester ora nan wak McDonald nan ta wak e letter kaba nan sa hasi kiko tin Pero dikon etcetera no nos ta pero kuminsá asina lat den enseñansa pa pa siña nos dushi idioma papiamentu? I e ta hopi limitá. Momento ku bo yega zesde klas, despues di esei e ta awor aki ta drentando skolnan avansá pa bo siña un tiki mas di dje, pero e tin un gap, un kaminda. Sí, Un buraku, un kaminda. Sí, tin un gap hopi grandi. Por ehèmpel, laga nos bisa si nos tuma e parti di skol básiko, tin dos skol ku tin ku tin idioma papiamentu, ku ta e dos skolnan multilingual. Korekto, nos a papia di dje un rat pasá ku ta dunando bon resultado. Ku ta dunando bon resultado, pero e otro skolnan no tin papiamentu riba nan rooster. Esei ta e dosnan kiso el a keda te ainda. Tabatin yen di yen di planes pa start mas trempan ku nan, pero eseinan no a sigui. Pero ta importante awor ku nan por djis wak, mi ke wak un tiki mas profundo den kiko ta nifiká. Dus nos a papia awor di e palabranan ku e muchanan mester ta dominá pa ora ku bo ta bai papia. Pero tambe tin otro tin otro asuntu over di kiko e storianan ta bai, por ehèmpel, no? Si e mucha ta bai e ta bai siña lesa, laga bisa ku ku bukinan na un otro idioma, laga bisa ku storianan ku e no ta rekonosé. Anto esei tambe ta algu ku ta hunga un papel importante. Laga bisa Gewoon tur e palabranan ku ta ku e ta siña no ta palabra ku e konosé di Aruba. Si nos ta bai papia di kuenta di tram, kuantu ta dura, e kosnan di trein, ku tur kos ku no tin ta eksistí kinan e ta bira ya dòbel, tripel duro pa e muchanan pa nan komprondé un tiki di kiko e kosnan ta bai, no. Tur eseinan ta un un. Anto kiko nos mester hasi ora ei pa kambia esei? Ya, pa kambia esei e mihó kos ta naturalmente pa bai na papiamentu. Nos ta nos ta papia di idioma, nos ta papia hopi kla di multilingualismo. Nos no ta bisa nos ta bai hasi skolnan na papiamentu i te ei kos ta kaba. No, ora nos papia di multilingualismo nos ta papia di diferente idioma. Pero e idioma mas importante, e idioma dominante pa e muchanan Ta papiamentu. Anto esei ta e idea. E idea ta pa pa e e lèsnan, e siñamentu nan ta bai na papiamentu, pero for di awor kaba, esei si ta sosodiendo na mas kaminda, poko poko ya kaba wala ke bisa den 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 kleuterschool, tiki tiki ta kuminsá siña nan otro idioma tambe. Pero pa me, pa, pa manera, bo sa nan ta yam'é manera di hunga. Dus kanta kantika na na hulandes tambe, kanta purba kanta kantika na na spañó, na ingles, hunga ku pòpchi ku ta papia algu otro, ke men bo ta hasi nan kaweta si pa otro idioma. I mi ke men I esei ta bon? Nan, nan, sí, e ta bon. Nan ta tende tambe na televishon, na, laga nos un papia mes di e, di e ingles. Ok, nan ta tende, nan ta sinti, nan, nan ta siña tambe parsialmente. Pero laga bisa e mester keda e base di siñamentu Ta un idioma ku nan mester nan mester konosé bon akinan pa nan komprondé kiko nan ta siña. Fantástiko. Laga nos bai serka Desiree. Desiree. Desiree ta bin Bon konta nos dia. un poki un poko over di e parti literatura. Aha. Pa nos komprondé bon, i kisas tin hende no ta komprondé bon, kiko ta literatura i lesamentu? Ok. Bon dia. E ta, tur hende ta papia di literatura. Ya, pero tin un diferencia masha grandi entre literatura y lectura. Ya, wak, literatura ta ora bo ta desaroya e personahe su karakter, tin profundidad, e gramatica, e formacion di frase, cual den lectura bo no ta haya. Si nos ta papia di literatura por tinele den prosa, den teatro, den poema, tur esei ta literatura pa depende kon e ta wòrdu skirbí. Un vèrsje no ta literatura, e por ta lektura sí. Awor. Esei ta hopi interesante pa nos sa e diferensia. Sí, Pasobra tin klaro. biaha bo no ta komprendé kiko ta literatura òf kiko ta lektura. Eksaktamente. Anto einan mi ta bai bisa wak. Ultimamente si ta berdad Aruba ta produciendo, mi ta menciona Aruba, ta produciendo hopi buki riba mercado, hopi. Pero mi ta bisa e mester, nan mester bay mas pa e literatura. Anto ki mi ke men ku esei ultimamente berdad bo ta wak ariba na e librerianan bukinan ku ta wòrdu eksponí anto bo ta bisa wow tremendo pero tin biaha bo ta haña bukinan ku hopi fout aden bo no ta yudando e mucha Pero ya. pero nos por kulpa un hende ariba esaki? Klaro ku si. Sorry ku mi ta. Sí, no. Claro ku sí. Bo konosé mi kaba, mi ta hopi apashoná, pasobra esaki ta mi Esei ta kuki. bon. Anto, claro ku sí, pasobra mi ta duna bo un ehèmpel. Bo ta, mi tin un manuskrito, sigur ku sí, mi gusta, esei ta mi pashon. Pero bo ta ke pasobra mi a kaba awe nochi i e siguiente dia mi ta mand'é pa un imprenta? Claro ku no. Mi ta laga un hende les'é, chèk e gramátika, wak si e frasenan ta kuadra, si tin profundidat, si e personahe, i speshalmente si tin e twist den e storia ku ta hasié interesante. Pasobra si no bo storia, bo buki ta ta kolga un kaminda. Esei ta hasi ku nos no ta les'é? No, no. Kiko ta hasi ku nos falta ya di stimulashon kual mester sali di e persona mes pa kumpra e bukinan na papiamentu. Nos tin pa tur nivel. Da kasualidat amainta Evelyn ta mustrando mi nos tin kasi mas di shen buki publiká na papiamentu. Pero unda e kumpradó a keda? Net esei ta un un bon un bon tópiko òf un bon punto pa mi añadí riba esaki. Nos kultura, nos tin un kultura di lesa? Nos no tine. Nos no tine, anto ta tristu pa wak ku nada ta wòrdu hasí p'esei tampoko. E muchanan E muchanan ta lesa ora nan ta den examenklas ku nan ta haya nan mes obligá pa e examen. Ya ta lat pasobra nan no tene den nan sistema. Nan no ta hasié fe kuminsamentu. Nan ke lesa te na último bukinan ku ta ariba na lista di literatura. Anto mi ta bisa no, ban kuminsá fe den kleuter kaba. Un buki di prenchi. Ya. I tin hopi. Claro cu si, tin, tin. Pero ken ta bay stimula esey? Ta tarea di e jefrouw dilanti klas? Ta tarea di e mayornan? Tarea di ken e ta yo? Mayornan. Na kas. Na kas bo ta kuminsá mustra mucha plachi ku e palabra. Nan mester haya un imágen di e palabra. Nan ta siña despues ku nan ta wak e plachi, aha, esei ta un kachó. Bo ta komprondé? Así mi kòrda ora nos a drenta eerste klas e tempunan ei, bo ta mira vader, moeder, keil, bijl, tur ku Tende un bo ta plachi. kòrda nan. Tende I bo ta tende bo ta kòrda. keda kòrda nan. Ok, e mesun sistema nos tin di hasi tambe awor. Ta masha bon ku nos tin e kantikanan, vèrsjesnan, tur na diferente idioma, pero ban profundisá mas den nos idioma materno. Ivan, lesamento mester ta un pashon, no un obligashon. Anto einan nos ta fayando, pasobra nos ta warda, nos mi ta yama enseñansa mayornan, pasobra ta un union mester tin pa stimulá i motivá e mucha. Anto mi ta bisa, no ban warda te ku nan ta den e eksamen Aña di examen, ah ah. Esei ta hasi ku awendia nos a papia rato di kultura di lesamentu. Esei ta e a hasi ku awendia nos ku ta ya adulto no tin e kultura di lesamentu pasobra for di chikito nos no a haña e lesamentu aki den nos enseñansa. I no lubida Un forsa ku tin aktualmente ke hóbennan ta ingles. Anos tin di komo eskritor anto mester purba di kanalisá un tiki e ingles. Kon bo ta logra esei? Baha na e nivel di un hóben. Skibi pa un hóben. Wak kiko ta su preokupashonnan. Anto esei semper mi ta bisa mi ta asina kontento ku mi a duna lès mayormente den examenklas. Dikon mi ta papia ku e muchanan? Bo ta bo ta kuminsá forma bo idea kiko nan kier lesa. Sigur mi tin algun buki ku ta un éksito rotundo serka nan, pasobra mi ta papia nan idioma sin bai baha mi nivel, al kontrario bo ta subié. Fantástiko. Hopi hopi danki Desiree y tambe na bo Evelyn cu a conta un tiki sneki di e importancia di lesamento cu ta asina importante na nos cuminsando na cas conta storia cu e buki laga e mucha lees mee of lesa hunto cu bo y eseinan tur ta desaroya y stimula e gana di sigui lesa pasobra mañan ora cu nos tur bira grandi e ta bira importante. E ta haci falta pa mi sigur, e ta haci falta cu bo no ta tene prome. Kisas e motivacion no ta tey prome manera cu e ta awendia, nos ta tur ta purba pa esaki pa nos yega na un bon resultado. Masha masha danki. Danki na bo, danki na invitacion. Nos ta bin bek djis aki rato pasobra tin ainda, nos ta distrae papia algo di dje di nos muchanan, baha na e nivel di e muchanan. Pero e muchanan awendia nan tin e celular, nos tur ta ku nos celular, nos ta manda text, pero e palabranan ku nos ta skibi no ta papiamento, pasobra nos ta hasi nan tur chikito. Pakiko e influencia di esaki? Nos ta bin djis aki rato ku mucho mas. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. programa pa awe. Nos ta spera ku e ta hopi edukativo, sigur sigur ami sigur siñando di tur nos nos invitadonan awe, un tiki di kada un, pero e ta un topiko asina grandi, bo por papia asina largo i hopi riba dje, pero e tempo ta bai laga nos. Nos ta kombersando awoki ku Swinda. Kon bai Swinda? Bon dia. Swinda bini pa konta nos di un kas di papiamento. Esei ta hopi nobo pa mi, mi no tende esei. Tiki mas di nos dushi papiamento i elevá bo idioma na un nivel mas alto. Kiko nos ta hasi den e kas aki? Bon, kas di papiamento, e idea a bin pa bin e kas di papiamento sigur sigur net e tempu ku idioma papiamento, idioma papiamento a bira idioma tambe idioma ofisial na Aruba. Anto si esei ta nifiká ku nos hendenan mester yega na un dominio mas haltu di nan idioma, pa motibu ku, por ehèmpel, den departamento gubernamental, otro instansia, negoshi, si un un kliente yega serka bo i pidi bo un dokumento na papiamentu, bo mester por trahe p'e. Anto einan mi ta bisa, si nos sa, mayoria di nos pueblo nunka no a haya lès di papiamentu na skol. No komo materia i sigur no komo idioma di instrukshon. Ke mene desaroyo a keda limitá na lokual el a haya ora e ta chikitu na kas. I si nos sa bon, si nos ripará bon, nos ta papia hopi den forma imperativo, Bai pafó, sera bo boka, hasi lihé. Ya? Anto no tin un desaroyo na kas tampoko. Ke men unda e desaroyo lo a kuminsá? Na skol. Manera tur mucha ora nan yega skol ya nan tin un vokabulario amplio, pero einan bo ta bai desaroyá henter e idioma pa yega na un nivel akadémiko unda bo ta siña ku den e idioma ei bo por argumentá, bo por e ta ke men stimulá tambe bo forma di pensamentu i bo por yega na un nivel mas haltu. Esei ta un parti ku a ta wòrdu kitá di nos nos muchanan, nos hendenan. I a pasa tempu promé ku papiamentu a drenta skol. Ya promé esei mi mes a forma parti den e grupo di trabounan. Nos a traha materia, material pa papiamentu por a drenta enseñansa avansá, e método Kristal. Ya anto einan, pero einan mester kaminda bai un tiki robes pasobra nos a kuminsá ku skol avansá en bes di kuminsá ku skol básiko, no? Pero e t'ei. I despues einan A drenta papiamentu na skol, ku a keda limitá te awor na e skolnan ku nos ku a usa komo skolnan piloto. Piloto, si. Si. Anto e ora kas di papiamentu ke men nos ta nos ta organisá pa mi bisa kiko e kontenidonan di nos trabou ta, kiko e kursonan di nos ta enserá, ta kurso di papiamentu na promé lugá pa nos hendenan di Aruba mes ku tin papiamentu komo idioma materno. Awor, Ku bo splikashon ku mi ta mi ta maginá ku ya mi mi mente a transmití e pregunta na bo kaba, Malanta, mi ta papia papiamento, pakiko mi tin ku bai un kurso di papiamento? Korekto. Lokual ku nos ta bisa, wak, nos ta papia papiamento pero el a keda te einan, si nos por ripará esaki bon kla ora bo ta hasi un entrevista por ehèmpel ku un mucha. Nos den e talk shownan, nan ta puntra muchanan di sinku, seis aña i bo ta wak kon e muchanan ta defende nan mes, einan kaba. Serka nos hopi biaha i ta sè, bo a komprendé nos, bo a komprendé mi di no den di papia mas. Ya, esei ta bisa ku nos no ta kapas pa hiba un kombersashon, ya, i lokual bo ta trese dilanti di un punto te na final. Hopi biaha nos frasenan ta keda na mitá. Ya. Awor, ora ku mi ta bin bèk, dus pa bisa di e kursonan ku nos ta ofresé pa na nos hendenan ku e meta sigur pa desaroyá nan idioma. Anto nos ta kuminsá ku nos bisa idioma e kursonan mas fásil ku ta e kurso di ortografia. Ya einan bo ta siña e hende kaba pa mustra e rèspèt pa skirbi papiamentu segun regla i konvenionan ku nos tin hasí. Ya kinan tur hende ta hisa benta skirbi Loke di ku bini kiko na nan ta kabes nan haya. a skirbi. Ya, pasobra pero nos tin nos tin nos reglanan di ortografia ke men mester mantené nos na esei. Mi ta bisa si un hende drenta awor ke skirbi algo anto su papiamentu su su idioma skirbié ta robes, ha, bo ta bisa e hombre ei ta un professor? Ta kon e ta skirbi hulandes asina? Pero pa nos ta papiamentu kualke hende, kualke Ki manera ke funshonario skirbié ke kon tal ke skirbié nos ta nos ta komprendé. asept'é, nos ta nos ta asept'é tambe. Awor e no ta solamente esei ta triste parti nos bisa di kuido di e idioma, pero e ta bai mas leu, no? E ta bai na konosementu. Di e reglanan. Anto nos no por bisa ki nan papia di gramatica pasobra bo no ta siña hennan di gramatica, esei nan tin ne. Nos ta papia mas riba e reflexion di e uso di nos papiamento. Tin hopi cos, por ehempel uso di nan. Ki ora nos ta usa nan si, ki ora nos nos no ta us'é. E articulo, articulo, lidwoord no, so hopi hende sa. E ei, ki ora nos ta us'é, ki ora no. Ki men, esei ta mi disco chikitu ku mi ta menshoná. Pero e kursonan, esaki sí mi ta bisa, eksperensia, ku tur hende ku bin un kurso di papiamentu ta namorá di nan idioma. I nan ta bira entusiasmá i nan no ke Anto stòp. esei ta bunita, esei ta hopi bunita pa tende. Awor, e e peligro ku nos tin, nos a menshoné promé ku nos a bai den e pausa, Nos uso, nos hobennan awendia ta usa e texting na na riba nan celular, pero nan ta creando un otro idioma door di shorthand, skibi cortico. I mean, por ehempel, kico ta kico? Nan no ta skibi e gewoon ka, anto bo ta bo ta bay tras esey, bon dia ta BN, D, e con e ta peligroso. Sí, claro, pero bon ta pa cada hende sa cu esaki no ta acepta, no? Por ehempel, si mucha ta traha un examen na hulandes, ok, bo no por bay bin cu e idioma aki. Bo sa cu Pero esaki e no ta ta idioma influencia nan na nan scol ora cu nan bay den klas, cu semper nan a skibiel e letternan cortico ey en bes di skibiel e Bueno, corecto? ora cu nan drenta scol, bo tin un docentenan. Ya cu nos trabou ta, so mi ta docente di papiamento, nos trabou ta claro pa bisa nan ok, bo ta haci ta esey esey ta nan idioma, pero cu no tin cu na scol y na bo ta skibi e manera mester ta completamente. Hopi bon. Mirando nos tempo, nos con nos ta yega na e cas aki? Kico nos por haci pa nos haya informacion? Ok. Prome cu hopi cortico mi ke bisa ke men nos ta tuna nos ta ofrece diferente curso pa nos hendenan local me. Loke ta importante di nos ta ku nos hendenan ta dosente di papiamentu i ku mas importante ainda nos ta dominá e enseñansa di idioma materno, ta tin un otro didáktika. Ya i tur esei nos ta hopi bon den nan. Fuera di esei nos ta ofresé papiamentu na hendenan ku ta bin permanesé kinan pa un tempu òf ta bin biba kinan ya pa semper. I e hendenan aki e ta hopi importante pa nan. Pakiko? Pa integrá den nos komunidat i tambe pa por funshoná optimalmente. Un dòkter, ten kuenta ku un dòkter. Bon, mi ke, nos sigur nos tin nos wèpsait di Kas di Papiamentu. Aha, kiko ta e wèpsait? Ya, nos tin nos wèpsait www.papiamentu.aw. Ah no, sorry, esei ta di di departamento. Nos tin Kas di Papiamentu, ya, .aw. I nos tin nos ofisinanan na Papilon, 515, i tambe nos ta situá na Eagle den e edifisio di Eagle, nos ta bisa di Sasakiweg, e ta nèt ariba nèt riba Opesop. Hopi hopi danki Esinda pa nos por a combersa un rato, nos tin hopi mas pa combersa y sigur nos lo haci un invitacion aki pa un proximo biaha nos por papia un tiki mas amplio pasobra mi ta haña hopi interesante, mi ta bay haci esaki un tarea pa mi invita Esinda pa nos papia un bes pasobra mi ta haña importante nos mester cuminsa un caminda. Cu esaki nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Pa nos ta ta un placer, nos ta desea boso ta un dushi fin di siman, cuida curpa y nos ta topa bek cu poder di Dios djaluna cu Dios ke. Tur cos bon.